Wahala, wahala, wahala. You no go leave me now. You no go leave me. Na this guy dey hold me. Say this guy no dey hold me. Say leave me. You no get yansh. Wahala, wahala, wahala. Hey! Oh. Wahala, wahala, wahala. Hey, Madam Cynthia. Where my money? Oga, good afternoon, sir. This one concern me now. Where my money? Chai! Oga, I pay you some good. For over 5 years wey you dey owe me this money. See, I'm babalawo, na she be this. She follow people wey dey owe me the money. Ah, Oga, why now? You don reach that extent to call babalawo. Ah, but I go give you back. Babalawo, do your work. No, take am easy. Take am easy. No dey use this kind of thing. Yesterday night, I tell you make you come house. Why you no come? I be go somewhere. You go wetin? I be go somewhere, make you no vex, Oga. Abeg, Oga, in fact, na even bank I be dey go. So where you wan give my money? I dey carry am come your house this evening. You go come my house this night? Yes. If you dey come my house, come with two bed sheets. Babalawo fit tire, leave am. This thing wey you carry for here. Yeah! Yeah! Wetin I wan make we do in the night like this? Yeah, this kind of thing. You see am? You see am? You know be say this thing wey she carry for bag, I for make you kill am, but you get there. Ma, this thing. You know say na you. Where dey go? Why your face dey pain you? You dey chook face. You no fit smile. You no fit smile. Just comot small work as make you do, just dey go. You wan beat me? Oh, you dey do work like this, you wan Hey, Prophet, if you run, eh? I go my babalawo wey turn you to goat. Where my money? Babalawo, he follow. This prophet, na fake prophet. He follow. Why are you running? Why are you running? Don't worry, just dey play. Sorry, you dey now. Where my money? Hey, na because of your money, you carry babalawo come meet me. You don reach that level. Chai! Don reach that level. Where my money, prophet? Why you dey behave like this? I go give answer. No, wait, wait. Oga, wait, wait. Have your money. Get my money. I don tell you, all these prophet wey you dey see, they no do no anything. They be goat, man. You get my money. You wan run. You get luck. If I tell you to goat, you no dey smile. Na wetin make dem kill somebody for where that time wey you kill that person? No forget, leave am. You no know inside wey you kill again, move on. You carry money dey run, you wan run. Give me this thing. Give me this thing. Na 2,000 naira. You still remain 500. That one, I go and buy fuel if I dey go where I wan go. Take am easy now. Why you dey do like this? You no wan show am work? Where you dey go? Where I first you dey go? Nonsense prophet. Where you dey go? You wan kill am? You wan kill am? You wan kill am, kill am. You no get, you no dey easy. You want to please others and displease yourself. No be juju be that. Hey, where I count this money? May God not allow them, make them kill you. Na 4,000 the woman give us, so the way they take here na 4,000. Give me my own money, abi I no get joy. Wetin be this thing wey dey give me? Na 1,000, na 2,000. Why you go give me this money? You know how much I don gather for you? I never, na the balance, but the balance should be this. Which one be give? I don't understand. All the money wey I don gather for you. No be you tell me 2K. Na the 2K balance I dey balance you like this now. Now you know the kind money wey I don gather for you today. At least you suppose give me something. What I wan give you again now? What I wan give you again? Na 2,000 now. I don give you balance. Na the balance be this. Abeg, give me this thing, abeg. Nah, nah, nah. Come, abeg. Give me wetin. Mama, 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 gị si n'ọnụ. Mama, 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 gị si n'ọnụ na. I'm gonna come call you. Mama, gị si n'ọnụ na. You know say you be fake babalawo. Even though I use the fake babalawo, come make them Forget that way they talk. Forget that way they talk. No be because of me they give you this money. One leg why you say that again. Hey! Ah, this guy don die, you. Hey! You no go leave me now. You no go leave me. Na this guy dey hold me. Say this guy no dey hold me. Say leave me. You no go leave me, babalawo. You no go leave me. No say you no dey beat me. You no go this man o. I go kill am, but leave me first. We must learn a lesson.